Witam pięknie. Roztomili wyrządzę wam teraz o tym, że się trzeba gibać. Jak macie radzić to moi wyrządzani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dzięki piękne. Roztomili przyszły takowe czasy, że kupa ludzi w robocie musi siedzieć. Tuż siedzą na stołku z rękami oprzytymi na stole, a furt coś ich robią na komputerze, albo aspoň udowają, że mają ciężką pilowę. Doktorzy prawią, że taki siedzeni nie ma moc dobre, bo potem boli w krzyżu, serce gorszy ciśnie krew, a na stare roki na ozajst przyjdzie rewma. Kiejsi hańdowni mało kto przy robocie siedział. Mało kto siedział na stołku przy stole. Ludzie od rana do nocy stoli chodzili albo gonili. Gaździno jak rano stanęła, to coś ich mało wiele pojadła, a szła wartko odbywać, a podoić krowy. Jak doiła, to siedziała na małej sztokerli, albo czympiała. Potem jak co robiła, to siadała przy piecu na ryczce, albo zaś na sztokerli, jak bajisz krobała ziemnioki. Gazda dycki więcej chodził jako stoł, dycki więcej stoł, a chodził jako siedział, bo odbywał byki, krowy, kludził na miedzę, kosił trowę, albo zaprzęgał konie do woza. Gaździno jeszcze gor w lecie się kupa zgibała, albo chodziła po sztyrech, chyba jak pleła w grządkach, na ogrodzie, w ziemniokach, albo w rzepie. Ludzie się aj gibali, jak zbierali jabłka, ziemnioki, albo orzechy. Jak gazda się już fest urobił, to się oprzył o mur, siednął na pnioku, albo se czympnął. Gaździno se raczej siadła na sztokerli, albo na małej ryczce, ale iny na chwilę, bo przeca roboty dycki było kupa, a czasu niewiela. Dzisio ludzie jak się już fest zasiedzą, to idą na siłownię albo do fitnessu. Kiejsi się wzięno grabie albo widły, a szło się ruszać siano, zagrabować albo kidać gnój. Chłopi jak ciupali drzewo w lesie, albo kopali pnie, to potem mieli ręce jako kulturyści. A Kowolowi żaden packi nie dawał, bo poradził ścić rękę jako terminator. Ale co ja se jeszcze pamiętam, to starzy gazdowie, dycki jak poobiadwali, to se szli legnąć, aspoň na chwilę, co by się jodło poukładało w brzuchu. Lygali a i chłopi pod strumami, jak był hyc, co by se kapkę dychnąć, a spocznąć od ciężki piloby. Tuż a kiej się siedziało przy stole, iny lecy kiedy się siadało przy niemu na stołkach, bo stół to był symbol ołtarza, a na nim dycki leżał chleb, na który ludzie prawili, że to jest ciało Jezusa Chrystusa. Familia siadała przy stole jak obwiadwała. Dziecka miały być w ten czas słuszne, bo foter się na nich szpatnie dziwał. Wszyscy siadowali ku stole, a i na wiliję, bo to była przeca najważniejsza wieczerza w roku. Gazda siedział przy stole, jak przyjechał ujec z miasta, a pospołu wyrządzali, co się robi na świecie, a w polityce. Gaździno przy stole siedziała dycki chyrnie przy szkubaczkach, pospołu z inszymi babami, kiere se przyszły pośpiewać, powyrządzać, a napić się ważonki. Ale gor szkubać. Tuż widzicie, że kiejsi ludzie furt się gibali, a przy stole siadywali iny roz za dnia na chwilę. Tuż jak już macie taką robotę, że musicie na stołku siedzieć, to se roz za czas stońcie, podziwiajcie się za okno, albo se czympnijcie. Człowiek się musi gibać, inaczej na starość będzie niemocny, albo ani tej starości nie dożyje.